Bonzour Met Anup Goodari. Sa fer enn plezir ki ou pe akord nou enn antretien dan Channel News azordi. Plezir a mwa. Dakor. E ki e Met Anup Goodari, selon vous? Ben, pour ce moment, je suis avocat. Dakor. J'ai été avocat since janvier 2012. Et c'est maintenant que I'm doing a bit more work than I used to do before. I'm still learning every day. We all learn, kouma tou avoka, mem enn avoka ki ena 20 an lexperyans, 30 an lexperyans. Toulezour nou aprann. Dakor. Mo esey fer mo travay as good as I can. Mo esey donn satisfaksion mo klian. E voilà, c'est... Donc, vous étiez lecturer auparavant en Angleterre ou... Oui, en 2006, j'étais lecturer à Holborn College, Kaplan. C'était à Woolwich, Charlton. While I was still a student, in the morning I was a student in the same university. In the afternoons, I was wearing my black suit and I was a lecturer. Dakor. E sa fer deza 6 an ke vous êtes au barreau à Maurice. E souvan nou tann ou nom dan laktialite, ou fer la une de laktialite, sirtou bann gro case ki ou pe reprezante, ou ti reprezant resaman, ou reprezant cinq avoka. E parmi les avocats, il y avait Maître Trilochan et tout. E parl nou enn tipe, anfin, ou bann gro case, ou bann case ki ou pe gagne resaman, ou pe antreprann, tousa. Mo panse what is already in the public domain is there. Mo pa pou koz ar ou lor the content of any case, me kouma ou kone ki bann case mo finn pran. Anfet, mo finn gagn lokazion reprezant Met Trilochan, se gras a Met Valaden, parski he was the leading counsel in that case. E bien souvan, ler ou trouv mwa dan enn case, pa neseserman ki ena mo tousel dan sa case la. Ena plizier avoka ki dan case. E mo gagn lasans travay avek Misie Valaden boukou. E dan sa fason la, mo come across some very interesting cases. Me mo pa anvi pran tou credit pou momem dan ninport ki case, parski dan ninport ki case, ena plizier avoka. Ki mo ti, ler Met Valaden ti arete, mo ti enn parmi bann avoka ki ti defann Met Valaden, oubien ler Met Ratna ti arete, mo ti enn parmi, oubien mem ler Met Daniel Selvon ti arete pou marsan anbilan, mo ti parmi lezavoka ki ti defann Met Daniel Selvon, Onorab Daniel Selvon, ki osi enn avoka. E mo finn trouve ki osi ou toultan ou fight for the human rights. Eski ou panse human rights isi a Moris, eski ou trouv bann dimoun zot drwa imin pe et bafwe? Bien sûr, c'est très important pou enn avoka fer so travay without fear and without favor. E tre inportan ki nou fight pou human rights osi, while at the same time we are fighting to gain our living. Nou pa kapav zis travay kouma avoka pou gagn nou lavi. Nou bizin travay osi pou lazistis. Mo panse ninport ki avoka ki konpran inpe letik, pou konpran ki li bizin lager pou ledrwa imin. E ninport ki drwa imin, sa se listwar ki montre nou. Si nou pa kontigne lager pou li, li pou perdi. Parski nanye pa gagn kado dan lavi. Mem bann drwa imin ki nou ti gagne avan, si nou pa protez zot, si nou pa kontigne lager pou zot, zot pou erode, zot pou koumans gradually fade. Se akoz de sa, tre inportan, kan nou trouv enn inzistis, li inportan ki nou fer tou pou lager kont linzistis, pou nou promouvwar lazistis. Parski sa bann fors ki amenn inzistis, li as bad as sa bann personn ki zis ki pa fer nanye kont inzistis. Alor, si ou pa fer nanye kont inzistis, ou osi konplis dan sa propagation of injustice la. Dakor. E kouma nou trouve, sak ane, ena plizier avoka ki pe pret serman, bann nouvo zenn avoka, e ena boukou avoka sur le marché. E eski le metie pa pe satire? Mo dakor ki ena boukou ki pe vinn lor marse sak lane. Selman, pou kapav fer fas a lakonpetision, nou bizin give ourselves a competitive edge. Mwa, mo panse, enn parmi bann fason ki enn avoka kapav donn li enn competitive edge, alor pou li kapav kontigne travay, se par fer so travay bien, par donn enn high standard, e osi par try to be as honest as possible. Bien souvan, nou klian kapav ena enn move linpresion lor nou, kapav panse nou pa pe fer so travay, me selman avoka la, limem, li bizin kone ki li pe fer, Ler li gagn enn dosie, li bizin travay lor sa dosie la. Gramatin, tanto, konn so case dan so bout ledwa, fer tou pou le klian. E mwa, mo remarke ki mo klian, zot satisfe avek mo travay. Zot trouve ki vreman mo travay pou zot. Mo panse ninport ki zenn avoka ki anvi vreman fer enn perse, li bizin ready to work around the clock. So telefonn, mem si sone 11 er aswar, li pa bizin ankoler avek so klian, okontrer, li bizin remersie so klian. Ninport ki ler so telefonn sone, li bizin pran so telefonn. Resaman, mo fek gagn call pou al stasion Grand Baie a 11 er di swar. 11 er ziska 3 er di swar, mo dan stasion Grand Baie. A 3 er di matin. Me mo travay round the clock. Anytime mo klian sonn mwa, mo ready to answer the call. Petet akoz mo fer domenn kriminel inpe plis. Me se sa konsey mo pou donn bann zenn avoka. Zot bizin ready to work very hard in a disciplined way and in an honest way. Petet lonetete is the best competitive edge that will help them. Enn size daktialite. Nou ena le case de Navin Ramgoolam, le kof-for de 220 milion, ki pe fer va-e-vien lakour e tou, e azordi mem, zot inn fini al ankor de Curepipe, zot dir le 28, ki le 28 zin, petet ki DPP pou donn sa la. Ki ou panse lor la? Eski Pe poz mwa enn kestion bien difisil kot mo bien ezite pou reponn parski lafer la dan ankour, me selman, mwa kouma enn avoka, mo pou dir, nou ena enn sistem ki nou bizin respekte, nou ena lazistis a Moris. We cannot have a trial by the people oubien a trial by the press. We need to respect our institutions, let the courts decide. Zot pe dir bann azan travayis, bann politisien di kote rouz, zot pe dir se enn vandeta politik. Eski ou trouv sa? Mo prefer pa pronons mwa lor sa. Seki anvi panse, si enn dimoun anvi panse enn vandeta politik, petet li ena so bann rezon. Mwa, mo prefer res enn tipe pli pridan, dir les lakour fer so travay, les lakour determine, parski tou dimoun gagn drwa pans kouma li anvi, li ena liberte de panse. As far as I'm concerned, the matter is in the hands of the court. Let the court deal with it. The person is still innocent until proven guilty by a court of law. Mwa, mo dir, let us respect this principle of presumption of innocence at this stage. Dakor. Koze dir, bann people from the street, bann dimoun lamas dir ki enn koze toultan zot dir, be avoka, samem ki pe soutir kriminel. Parski kouma enn dimoun fer enn krim, e li pena, li get enn avoka, avoka rod bann loopholes dan lakour, e kriminel la finn sorti lor 2 an, 3 an, pena travo forse, e li rekomet enn lot soz par laswit. Si nou vinn dan le kad de State Bank, kot ti ena enn sa sispe la, li pankor, li enn sispe, li ankor enn sispe, li pankor et trouve. Lane dernier, li ti fer enn brakaz, set ane isi, li refer enn lot brakaz. E ki ou ena pou dir a sa? Ou kestion bien long, me les mo pran enn parti ou kestion. Ou dir koumsa, ler enn dimoun fer krim, lerla avoka al la pou defann li. Me non, se lakour ki determine whether dimoun la finn fer krim. Avoka, li la pou protez ledrwa de so klian, pou make sure ki lapourswit resi etablir. It is the prosecution ki bizin establish all the facts. Nou la pou veye a se ke lapourswit establish all the facts. Si lapourswit pa finn resi establish all the facts to the satisfaction of a court of law, on a high degree of satisfaction, it is beyond reasonable doubt. Enn lakour bizin satisfe, bizin bien sir ki the crime has been committed. Lavoka, li la pou veye ke lazistis e fet. Nou pa la pou rod loopholes oubien pou fer klian koz manti. Sa se konpletman fo. Enn avoka, si fer sa, toutswit, si ena prev ki enn avoka fer sa, Bar Council ras so rob. Pa gagn drwa fer sa. Si ou ena ki prev ki enn avoka inn fer sa, be li merit so rob rase toutswit.